Da ni yma yn Llynnoedd Crygenan ac yn yr ardal yma roedd fy nheulu yng Nghyn-Deidei yn ffermio am sawl cenhedlaeth draw acw yn Islawr Dre ac ar hyd llethre'r mynyddoedd. Prif thema fy ymgyrch etholiadol i ydy'r economi, yr angen i greu swyddi o ansawdd sydd yn talu'n dda mwyn sicrhau fod yn pobl ifanc yn medru aros yn cymunedau yma. Mwyn gwneud hynny, mae angen i ni sicrhau fod cymunedau lleol efo rheolaeth dros i hadnoddau, yn perchnogi'r adnoddau hynny fel bod y cyfoeth hynny'n aros yn ei cymuned yn hytrach na'n cael ei echdyn i'r cyfoeth yna yn mynd allan ac yn rhoi budd i bobl eraill. Mae angen i ni sicrhau'r berchnogaeth yna ar ein cymunedau lleol ni. Am y tro cyntaf erioed mae pobl ifanc 16 ac 17 oed yn cael pleidleisio yn yr etholiad yma, a mae hynna'n gam pwysig iawn, oherwydd da ni'n trafod eich dyfodol chi. Da ni fan hyn yn creu y Gymru newydd, y Gymru y fyddwch chi yn helpu adeiladu efo ni. Dyna pam yn bod ni eisiau chi i ddod ar y daith yma a chymryd rhan a phleidleisio yn yr etholiad. Yr ymgyrch da ni'n ei hyrwyddo fan hyn ydy i gael cymunedau iach, lle mae gennym ni well swyddi o ansawdd yn talu'n dda, tai fforddiadwy ar gyfer ein pobl ifanc lleol ni mwyn cryfhau'r iaith a sicrhau fod pobl yn aros yn eu cymunedau. Dyna'r weledigaeth sydd gennym ni ym Mhlaid Cymru ac sydd gennym i Mabon ap Gwynfor ar eich cyfer chi ac ar gyfer Dwyfor Meirionnydd, a dyna pam dwi am i chi i'n nghefnogi i a phleidleisio dros Blaid Cymru ar 2 Chweched.